Manipud iti MPBC Drama Production Center kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, kan sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Filipos Kapitulo 4, versikulo 13 kan 14. Kabaelak asarangten ti anyaman a banag babaan iti pannakabalin nga ited kanyak ni Kristo. No pay kasta, naimbag kayo unay, ta tinulungan da kadagiti rigat ko. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a maitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya je ko Namberto. Saan tayo na mapan makimisa, kunak, Adela? Agdiretso tayo iti anak tayo dyan damamang. Berto, nagsarita tan idirabiisan ka di. Napagnumuan tama pantayo pa'y makimisa, sa tayo to agdiretso idyayan damamang mo. Agpaiso, ngam na sa pangarod nga imawag ni mamang. Una na amasapa tayo amapan ni Jebalayda. Tapno makatulong ka pa'y agsagana para iti kasangay na itangal daw. Ngamberto, Pangasim, Adela. Agtungpal talato kuman kini mamang. Amumat adakkel ti maitultulong na kada tayo. No adda kasapulan tayo. Sana bale. Adu pa iti sumangbay a Domingo apan nakimisa tayo. Ngam ti kasangay ni mamang, maminsan la iti makatawan. Berto. Isungag diretso tayo ni Diyan da mamang, ha? Inton maminsanen a Domingo ti pan nakimisa tayo. Madlaw na bambanog kayo, nanang? Ay, di nakpakadanagan anak ko. Awan anyaman na daytoy. Tinapatagkat na ragsak ni Lolam. Ay, saan tayo na nakimisa ita a Domingo, nanang? Anak, Nagsapa tayo na pa ni Ayan da Lola. Ngam nagladaw mo't gayam amang rugi ti Pasken. Pangal daw mo't gayam. Husto ko man na pantayo pa'y nakimisa iti bigat. ala, saan abalen anak ko? Kas itinakunakon, tinapatagkat awan ti makuna ni Lolam. Tanasapa nga datayo ijay. Apay nga minasa na makapagkadkad ni Tatang kini Lola. Amin nga ibaga ni Lola, agtungpal ni Tatang. Saan la kayat ni tatang mo nga agsakit tinakam ni Lolam, anak ko? Amumot akasken ka. Agmay-may sa nga anak ni tatang mo. Ngam sana kasta ti madlaw ko, nanang. Ha? Anyo ti kayat mo asawan, anak? Talaga kit di husto ti bagbagada. Amamas boy ni Tatang. Ha? Di nakabala na tubngaran ti anyaman nga ibaga ni Lola. Gaputa nakasandal ni Tatang kini Lola. Nga uray no agdadatang nga addan bukod na a pamilya. Oh, anyat masapul mo, anak ko. Apay ngay may ka dito'y balay. Mabisinak ngamin, mamang. Diyak kaya tinluto ni Adela asidaan mi balay. Gastaya, mala, umay kay je komedor, anak ko. Ilutuan ka iti paborito maasidaan. Agpaiso, mamang? Wen, no di nakakabailan ngay lutuan iti paborito maasidaan da asawam. Umay ka laang dito'y balay. Siyak ti makaamukan ka. Agyaman ak, mamang. Hawan na nyaman na, anak ko. Diyak kayat ngagbanag ka nakakasi. Iswanoan nyaman ti awan iji balayaw. Husto tararamidam nga umay kaadagos ditoy. Nagkapo kay di balayo, Jake. Wen, Tata Cleto. At nakadi dyan ni tatang mo. Pasensyakan, Tata Cleto. Ngam awan ni ni Tatang. Itay pa arimwar. Ngam san mi nga ammo kininanang no napanan na. Kasta aya. Wen, Tata Cleto. Mas daw kami nga rod kininanang.
Tamangal daw kami kuman. Ngam kala tapi manaw ni tatang. Aging gaita, awan pa ije balay. Ay, kunaklakit din no adda ijay. Tamapan ko kumaawisan. Ha? At ang amin awat ko abasit lang matatrabaho. Kabailan mi nga aramidan da ijay nga uray dua kami lang kanitatang mo. Oh, apay nga gisong kay tinapay, Jay. Kasla di mo amo ni tatang ko, tatakleto. Imposible ang maawis mo dahi nga agtrabaho. Jak mamati. Kunam amarigatan kan iti sitwasyon nyo. Nang runa kat kolehiyo ni Jake. Apay nga rod adi mo kasarita iti nalapat ti asawam. Tapno da kadwam nga agiri medyo iti pagbiag kan para iti panagadal ti anakyo. Aginggat mabalin. Diyak kayatan ti agibaga ka ni Berto, manang Norma. Apay ading ko. Saan ka di ang makairemedyo ni Berto? Sigurado ang makairemedyo dayjay, manang. Kaibagbagak pay laeng, sigurado ang madamdamalaeng, addan ti kasapulan mi. Matlagayam. Di kasaya atan no ibagam kwa na ti sitwasyon nyo. Tapno saan laang asika ti marigrigatan nga agiremedyo. Ay, diyak kayat manang. Tano agibaga aken kwa na, agkamang adagos iti ayan ni mamang na. Iso ang makairemedyo adagos. Oh, anya nga iti dakas iti dayta? Manang, kanayon akasta ti aramid ni Berto tunggal adda pagkasapulan mi. Agkamang ka ni mamang na. Sigurado, saan nga agdua sarita dayjay, taipaayan adagos ni mamang na. Ngem tirigat na, di na pulos mapagkadkadan ni mamang na gapo kadagiti maipapaay na. Anya? Dayta ti agpayso, manang Norma. Kun saan lang adayta? Siyak ti agikarkaro iti kinamamasboy ti asawak. Ngamin, diyak makapagkadkad iti anyaman nga ibaga, kan ipaaramid ti katugangak, gapo iti kinamamasboy ti asawak. Kastagayam. Wen manang, iso nga aginggat mabalin. Diyak kayat ti agibaga kan ni Berto. Tamo ko no anya ti mapasamak. Aginggat mabalin ko ma, kayat ko ang makasursuro ni Berto at tumakder iti bukod na asaka. Kat saan amang namnamalatan kan ni mamang na. Naimbag tanadanon ka dito'y balayo, pare Kleto. Oh, anyat may pay ko, pare Berto. Nakaumay ka man. At daimat ka nga estate side nga arak. Kan naimas sa pulutan. Ah, Naggapuak ngamin ijay ayan ni mamang ko. kastaya. Si kaadagos tinapanunot ko, pare Kleto. Ay, katarespetarak na itaimot mo pare ko. Umay ka, dumanon ka dito'y balay. Sigurado ang napalalo man ang tibartak ni tatang. Apaman ang sumangpat, nanang. Jake, anak. Kas jay lata na kanayon ni tatang. No adda dito'y balay, deta lagil ilad. Agbuybuya iti TV, weno agin internet ter aramidan na. Nurumuar mat, sigurado ang mapan ijayan da lola. Nabartek to no sumangpat. Anak, kasayatan siguro no aginanakan. Adapay sarak mo iton bigat. Pasensya kayo, nanang. Masanak namin kada kayo. Nang runa kat amok ada kayo lang ti agirim remedyo iti amin. Nang runa iti panagadal ko. Adda obligasyon ko ken ka anak, kas inam. Kat araramidak ti responsibilidad ko ken ka. Ngam ni tatang, di na amuno anya ti responsibilidad na. E din to tano adda ibaga ni lola. Al-alis tubay ngam alas 4 ng agtungpal. Ngam tirigat na. Da kayo nga asawa na ti ipasubo na nga agtrabaho iti anyaman nga ipaaramid ni lola. Makapauman ti kas di nga aramid ni tatang, nanang. Makapasuron. Ala, agsimpa ka Berto, tabanyusan ka. Nalaos ti bartak mo. Unay kamot gaminin aya. Kanayon lata nakastoy. Basta naginom ka, ipaturay mo aging kay ti saan ka ang makakunail. Kanya kamutan. Kaano ayang agbaliw ka, Berto? Oh, aging kaano ang agsakripisyo ak. Kapoy ti kastoy nga aramid mo. Da kayo laang gagin natin nakimisa? Uwan, manang Norma. Sigurado nga aming ngaging gaita. Narnakan pa lang ni tatang ijabalay, anti. Nalaos ngamin ti bartak na idirabi.
Anya. Jake, anak, di mo't ko na mga dapay naskan agatangam. Wananan. Masapol ko pagadalan inton bigat. Aday tati kwarta anak ko. Yan anay mo, tani. Jack pa'y nga minaka... Mabitlaang ka anakan, ha? Mabitlaang. Tiwalet ko. Atoy. Inayon mo iti gastusam. Ha? Auntie? Nga manang. Alakit din. Ala amon daytoy kaanakan. Agyaman Auntie Norma. Alang aro danang. Auntie, mapanakon. Ganad ka anak ko. Agyaman nak manang Norma, ha? Awan na nyaman na. Tinasayaat. Mapantag merienda ading ko. Umay kan, ilibre ka. Nagawan kat gaya mon anakam di asawa kan anak mo, Berto. Agasam, pinanawan na kang agmaymay sa dito'y balayo. Mamang. Kalpasan na, nangibati laang di asawam iti sang kabasit amakan iti lamisaan yaw dita kusina. Umanay nga ron para kan kaday di amakan. Sa dino ayang amin tinapanan di na laing asawam. Mamang ano na panta nakimisa kini Jake, mamang. Anya, pinanawan da ka dito yung agmaymay sa gapulaang tanakimisa da. Ay, talagang awan tinakam di asawam. Imbis ko mga sikaswan na ka, gaputakas tanga dahang uber mo. Ang aminon una na pa'y tinapan nakimisa. Ay, isa na mabalinday to'y. Urayat di asawam, takasaritak itinalapat. Nalabas, di pa nagsakripisyong para iti asawam ading ko. Si kalangarudan din nakakaasi nga agirim remedyo iti amin para iti pagliag. Kan panagadal ni Jake nga anak yo. Kalpasan na, masapul pa'y nga asikaswam di asawam no kas di amabartek. Nairwama kon manang. Naimbag kumamot aading ko no ada trabaho na ay ngamawan mo't. Adala ang iji balayo. Wano saan? Iti balay ti katugangam. Wano saan? Adda iti ayan ti kumpari na nga gininom. Manang. Kalpasan na, asikaswong pa'y no kas di anabartek. Naimbag man tamaan anong samamin na kita, ading ko. Asawak ni Berto, manang. Kan maysa, nasimpot mo't. Jack pa'y napuutan nga inapaw no kinaungat nak manipod idi. Adda akditan, ading ko. Ibagatan adi nakakabkabilan. Ngam ti emosyonal ariknam ti apektado iti kasjay nga ramid nan. Kat ibagakan ka Adela. Nakarkaro ti epekto ti emosyonal apan nakapasakit ngam iti pisikal. Nagawan kat apanunot mon si ka Adela. Pinanawang agmaymay sa dito'y balayo ti anak ko. Amumat analaos ti bartek na idirabi eh. Saan ka day? Ada akmatan mamang, si Mang Petakon. Kan maysa, napan kami laang mat nakimisa kan ni Jake nga apo ko yo. Anya kumaaya ti magaanab mo iti pan nakimisam. Nagadung amaw, agin sa santa ka, ngam di mo mat maasikaso ti anak ko. Mamang, nahustuanan iti edad ni Berto. Amunan no anya ti husto kan saan. Panagkunak, panawon mo't kuman tapno tumakder iti bukod na asaka. Asaan kat anakasanggirlatan kada kayo? Nita, nalaing ka asumong pat. Mamang, saan? Pangasyo ko, mamang. Saan yu adang ranti asawak? Pangasyo. Berto, anak. Husto ni Adela, mamang. At na kanyak ti parikot. Tanakasandalaklatan kada kayo. Nga uredan bukod ko a pamilya. Isungag pakpakaasyak, mamang. Saan nyo ko maaguraan ti asawak iti naibagana? Kang runaan na. Saan nyo ko maadangran? At dahil tati sweldok iti panaki-construction ko, bakit? Makamu ka namang i-budget, Agyaman nak, Berto. Talaga ang nagbaliw kan. Nanakam ka itan. Kat saan kan anakasanggir ka ni mamang mo? Pakawanan nak. Gapo iti aramid ko idi, Adela. Katagyaman nak, tadi nak pinampanawan. Gapo iti kinamamasboy ko idi.
Ay ayatan ka, Berto. Iso nga ingka gumaak nga inawat ti amin. Kadyak nagsardeng ang nagkarkararag nga agbalbaliw ka kuma. Ita, nasungbatan ti kararag ko. Saan na ta binaybayan ti Diyos, Adela? Ala, aginanatan, tamasapa tayo ang makimisa kada Jake inton bigat. Day ti pakaragsa kaklaunay, Berto. Si kaitan ti mga uawis kada kami iti anak ta amapan makimisa. Rumbang laang, saan ka di? Siyak ti adig iti pagtaangan. Kat obligasyon ko ti mangyasidag iti pamilyak iti Diyos. Gaputan no agtataang ti Diyos iti puso ti tunggal kamang ti pamilya. Agtalinaed mo't anatib kardag ito'y iti anyaman akita ti panubok. Ti pamilya nga kay kaysa, kan mangpasangbay iti Diyos iti pagtanganda, saan to apulos amarakrak kan maiwawa. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay abakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag, insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.